ቤታችንን እኮ ሙልት ታደረከው እንዳላችሁኝ ዛሬም ቤታችሁን ሙልት ታደርጋዋለሁ ብዙዎቹ በትልቅ ስክሪን ስለሚያዩ ነው ባለፈው ባሰሪና በሰራተኛ መካከል እንደዚህ ብዬ ሰጥቻችሁ ነበር ጥሩ ምላሽ ስላገኘሁበት ኦኬ አሁንም ደግሞ ከዛ ጋር ተያያዥነት ያለው ነገር ዛሬ ሰጣችኋለሁ ተዘጋጅታችሁ ተስተካክላችሁ ቁጭ በሉ ስላችሁ በሉ ጻፉ ስላችሁ ጻፉ አድርጎ የመላችሁን አድርጉ ኦኬ ያን ጊዜ የፈለጋችሁበት ቦታ መድረስ ትችላላችሁ ቋንቋችሁም ደግሞ ሊሻሻል ይችላል በአንድ ጊዜ የሚሆን ነገር የለም ቀስ በቀስ ነው ኦኬ በመተለው እኮ ለዚህ ነው ዛሬ የሆነች ነገር ብላለች የምለው ለዚህ ነው ኦልራይት ስለዚህ ዛሬ ደግሞ ቃላትና ያለን የንግግር ነገርና ያለን በለተለት ንግግራችን ከሰዎች ጋር ስንገናኝ ሐሳብ ስንጠይቅ ፍቃድ ስንጠይቅ እንዴት ነው እንዲደረግልን ስንፈልግ እንዴት ነው እንደዚህ አይነት ነገሮችን እና ያለን ፈታ በሉና ጠብቁኝ ኦኬ ተስተካከሉ this is teacher ንጉስ በጣም ቆንጆ ነገር ደግሞ ዛሬ ሰጣችኋለሁ አሁን ሻላይ የምትለዋ በጣም በየቀኑ ምንፈልጋት ቃል ናት ለአንድ ሰው ለምሳሌ አንዲት ቃል ሰጥቻችሁ ባለፈው ካየነው ውስጥ ኦኬ ለምሳሌ set the table ጠረጴዛውን አዘጋጂ ወይም አዘጋጅ ነው set the table እቺን አንዷን ያዟት set the table አሁን shall I set the table ጠረጴዛውን ላዘጋጅ እንዴ advice ነው alright ርዕሱ giving advice asking for advice እንደዚህ ያለ መሄድ ይችላል ኦኬ እንዳላረዝምባችሁ advice ብቻ ነው ያልኩት ምክር ኦኬ አሁን ይሁት ቃላት ስለምሰጣችሁ ችግር የለም ሻላይ አሁን አንድ ቀላል ቃል በሰጣችሁ ሻላይ ልምጣ መምጣት ብቻ ነው የሚለው ሌላ ነገር የለውም ከምብል of course አንድ ቦታ እንደዚህ ስል ነይ ኑ የማለት ትርጉም ይኖረዋል በጥሬ ደግሞ ትርጉሙ ስንል መምጣት ማለት ነው መምጣት አሁን ከፊት ለፊቱ የምሰጣቸው ነገሮች እነሱ ናቸው ትርጉሙን እንደፈለኩ እንድለዋውጥ የሚያደርጉኝ እነሱ ናቸው አሁን ለምሳሌ shall we come እንምጣ እንዴ right shall I ለብቻዬ ነው ልሂድ እንዴ shall I go ልምጣ እንዴ shall I come ልጀምር shall I start shall I እቺን በደንብ ያዟት ለዛሬ ኦኬ በደንብ ያዟት shall we ሁለት ስንሆን shall we go እንሂድ እንዴ shall I go ልሂድ እንዴ እኔ ለብቻዬ ነኝ do you think I should አሁን should ምንድነው እዚህ ጋር think ነው እንደዚህ አድርጋችሁ አንብቡ አንድ ነገር እንደ መግቢያ ሰሰጣችሁ እንደዚህ ነው የሚነበበው do you think I should በሏት እስቲ do you think I should አው በሉ ሰላችሁ በሉ አይዟችሁ do you think I should አሁን አንድ ቃል ልስጣችሁ go do you think I should go መሄድ ያለብኝ ይመስልሃል do you think I should set the table do you think I should do the dishes ባለፈው ያያናችሁ do you think I should clean up the room do you think I should clean up the room ክፍሉ እንዴት ነው ጸድቷል ወር ላጽዳው do you think I should አሁን ይሁት አንድ እንድታዩልኝ መፈልገው do you think I should እነዚህ መግቢያዎች አቤት ጥቅማቸውን ብታውቁ ጥብቅ ነው የምትሉበት ቃላት ልስጣችሁና እስቲ ጥብቅ በሉበት ይዱና ልምጣው ደሱ እሺ አሁን ከዚህን ጀምር እስቲ ሻላይ የሚለውን አለቀኩም ሻላይ አሁን what ስል ምን alright what በሉኝ እስቲ ጀማሪዎች ብትሆኑ what ቢያንስ ምን ማለት እንደሆነ እናውቃለን አይደለም አሁን ከዋት ጋር የሚሄዱ ልስጣችሁ
what shall I do ምን ላድርግ ምን ማድረግ አለብኝ ምን ላድርግ what shall I do ሁለተኛው what shall I buy ለምሳሌ ገበያ ሄድኩኝ ሂድና እስቲ ከሱቅ እንደዚህ ግዛ ብባል what shall I buy ምን ልግዛ ምን መግዛት አለብኝ አውረጅም I buy is what መናስከደሽ እንደሱ what shall I buy ምን ልግዛ what shall I buy ቀጥሎስ bring ማምጣት ነው ለብቻዋ bring ማምጣት የሚል ትርጉም ነው ያለው ዝም ብዬ የሆነ ቦታ ሄጄ bring በል አይሆንም ራይት ስለዚህ ከዋት ጋር ይሄዳል what shall I bring ምን ላምጣ what shall I bring right እስቲ የሆነ ነገር ልጽፍ ሲለኝ የትም ቦታ what shall I write ምን ልጻፍ አሁን ምንድነው መነሻው what ስለሆነች alright እዚች ጋር እንደምታዩት what ስለሆነች what shall I bring what shall I write ምን ልጻፍ what shall I say ምን ልበል what shall I እስቲ ከኔ ጋር ደግሞ አሁን ከኔ በኋላ በሉት what shall I do what shall I do what shall I do what shall I buy what shall I buy what shall I bring what shall I bring what shall I write what shall I write what shall I say what shall I say ግልጽ ነው በጣም ጥሩ ልግባላችሁ ወደሚቀጥለው አሁን ደግሞ when የሚለውን when መቼ ቅድም what አለን መቼ ከሚሉ ጋር የሚሄዱ ቃላት ልስጣችሁ ለምሳሌ come go start pay call you when shall I እስቲችን በሉልኝ አሁን when shall I መቼ ምጣ come ካልኩ right ስለዚህ when shall I come መቼ ልምጣ when shall I go መቼ ልሂድ when shall I go when shall I start ለምሳሌ ስራ ተቀጠርኩ መቼ ልጀምር when shall I start I start is when when shall I start when shall I start when shall I pay መቼ ልክፈል when shall I pay when shall I pay እንግዲህ ቅድም ካየነው ጋር ያይዘን when shall I pay tomorrow shall I pay now shall I pay next week በሚቀጥለው ሳምንት ልክፈል okay when shall I call you መቼ ልደውልልህ ወይም መቼ ልደውልልሽ when shall I call you when ከኔጋስቲ ትርጉሙን ስላያችሁት አትጨነቁም ኦኬ ከኔጋ shadowing ቲቸር ንጉስ የሚታወቅበት shadowing ነው በሱ እንስራ ከኔ በኋላ በሉት እስቲ when shall I come በሉት ከኔ በኋላ when shall I come when shall I go when shall I go when shall I start when shall I start when shall I pay when shall I pay when shall I call you when shall I call you አላችሁልኝ ለማናችሁ በጣም ጥሩ እቺን ሳንለቅ ወደሚቀጥለው ደግሞ ልግባላችሁ what አየን ከሻላይ ጋር when አየን ሻላይ ከሚለው ጋር ወደሚቀጥለው ደግሞ ልምጣላችሁ Okay, now you see this where shall I where yet ወደሚለው ደግሞ እንምጣ where yet አሁን where shall I go yet ልሂድ ቅድም መቼ ነው when መቼ where yet okay ስለዚህ where shall I go
Yet ልሂድ where shall I go where shall I sit yet ልቀመጥ አሁን ዝም ብዬ sit ብል መቀመጥ ወይም እንደ ትእዛዝ ተቀመጥ ይሆናል where shall I go where shall I go where shall I sit yet ልቀመጥ እቃ ደግሞ ይዣለሁ where shall I put it ምን ይሆናል ትርጉሙ where shall I put it እቃ ይዣለሁ yet ላስቀምጠው where shall I put it where shall I stay where shall I stay yet ልቆይ ውጭ ልቆይ ወይ እዚህ ልቆይ where shall I stay okay where shall we ሁለት ከሆነን ቀደም where shall I አሁን ደግሞ where shall we ሁለት ከሆነን where shall we meet የት እንገናኝ ይሆናል where shall we meet የት እንገናኝ shall we meet at the cafe shall we meet at school where shall we meet okay እስቲ ከኔ ጋር where shall I go where shall I go where shall I sit በሉት አውጡት ከአፋችሁ ይውጣ where shall I sit where shall I sit where shall I put it where shall I put it where shall I stay where shall I stay where shall I stay where shall we meet where shall we meet where shall we meet bravo እስቲ አሁን የነዚህን ቃላት ትርጉም ስለምታውቋቸው ወይ ካላወቃችሁ ደግሞ እሰጣችኋለሁ go ስንል መሄድ ነው ብለናል go መሄድ ነው start መጀመር ነው come tomorrow ነገ መምጣት ርዕስ ብቻ ነው ይሄ come tomorrow ነገ መምጣት take a taxi ታክሲ መያዝ ታክሲ መውሰድ ታክሲ መሳፈር sign መፈረም እንግዲህ ስፔሊንግ ፎቶ ነው ላለው ብዙ ጊዜ sign and like sign not sign or sign አይደለም sign pay now pay now pay in cash pay in cash write my full name pay now አሁን መክፈል pay in cash በብር በጥሬ ብር መክፈል pay in cash write my full name ሙሉ ስሜን መጻፍ እንደ ርዕስ ነው show my id መታወቂያዬን ማሳየት አሁን እንደዚህ ብዬ ልውሰድ ሻላይ ብዬ ልሂድ እስቲ አሁን መግቢያ ልስጠው ትርጉም የሚሰጠኝ ያኔ ነው ለምሳሌ ሻላይ go ልሂድ እንዴ ሆነ አይደለ ሻላይ go ሁለት ከሆነን shall we go ለጀምር በሉኝ እስቲ እኔ start ስል እናንተ ሻላይ የሚለውን እያስገባችሁ ይዱልኝ start ሻላይ start very good come tomorrow ሻላይ come tomorrow very good take a taxi ሻላይ take a taxi very good shall I take a taxi sign መፈረም ብለናል እስቲ sign shall I አስገቡበት sign shall I sign ልፈርም እንዴ shall I sign pay now አሁን ልክፈል ይሆናል እስቲ shall I አስገቡ pay now yes pay in cash paying cash ምንለው በቼክ ልክፈል ወይ ነው shall I pay in cash or በቼክ ልክፈል ወይስ በካሽ ነው shall I pay in cash still pay in cash shall I very good write my full name ሙሉ ስሜን ልጻፍ ነው write my full name ወይስ ንጉሴ ብቻ በጽፍ ይበቃል ነው all right still write my full name shall I my full name yes show my id ሙሉን በሉልኝ እስቲ show my id very good
ተመልሻለሁ this is teacher ንጉስ your teacher አሁን ደግሞ ምክር ስሰጥ እንዴት ነው የሚለውን እንይ እዩት መግቢያ በጣም ብዙ ጊዜ ሰጥቻቸዋለሁ ይሄን ነገር አሁንም እስክትለምዱት ድረስ ደጋግመዋለሁ why don't you ለምን አሁን ምክር ስሰጥ ነው ለምሳሌ sit down ተቀመጥ ነው ወይም መቀመጥ ይሆናል እንደ ርዕስ ከያዝ ነው why don't you sit down ለምን አትቀመጥም why don't you አሁን አንድ ቃል ልስጣችሁ ቀላል come እቺና ቃሉ አይደለ ለምን አትመጣም ለማለት ስፈልግ ምንድነው የምለው why don't you come ወይም ከፍስል I think you should come I think you should come መምጣት ያለብህ መሰለኝ I think you should come ወይም you'd better ምንድነው you ብሎ አፖስትሮፊ ከዛዲ had ነው would ነው ምን አገባሽ ዝም ብለህ you'd better በሉ you'd better ይሻላል ነው ሐሳቡ ለምሳሌ በጣም አሞኛል ሲለኝ አንድ ሰው you'd better go ብትሄድ ይሻላል መንገዱ ሩቅ ነው you'd better take a taxi taxi ብትይዝ ይሻላል በጣም ደክሞኛል ቀኑ ሙሉ ስሰራ ነው የዋልኩት አሁን ስራ ጨርሰሃል አዎ ወደ አልጋ ብትሄድ ይሻላል ብትተኛ ይሻላል እንዴት ልበለው you'd better go to bed የመጨረሻዋ if I were you አንተን በሆን ይሄ አሁን ትንሽ ፖላይት ፎርም ነው ከኔ በድም የሚበልጥ ሰው በምን እሱን አሁን why don't you go to bed ከምለው if I were you I'd go to bed አንተን በሆን ኖሮ እኔ ተኛ ነበር አንተም ተኛ ነው ኦኬ ስለዚህ በቀጥታ ከመንገር አንዳንዴ በዙሪያ ስንመጣ ፖላይት ፎርም ይሆናል this is why we say if I were you I'd go to bed if I were you I'd take a taxi እሺ አራቱንም የግድ መያዝ አለብኝ እንዴ የለብኝም በቃ አንዳንዱ ሰው የሚቀናው why don't you ነው የሚቀናው why don't you በጣምም የተለመደችው እችናት እስቲ why don't you በሉልኝ ኤክሰርሳይዝ ስለምንሰራ በቃል በንግግር why don't you በሉልኝ እስቲ አሁን why don't you very good exercise ልስጣችሁ why don't you ያዙልኝ okay አሁን why don't you ሚለውን ከያዛችሁልኝ take a seat አሁን sit down ከሚለው take a seat polite ነው more polite ነው take a seat sit down ከማለት እስቲ ከኔ ጋር ቃላቱን በሉልኝ አሁን take a seat take a taxi go home take rest try it on underline try it on stay in a hotel call him ask for help buy a dictionary okay why don't you ያለን ምክር እንስጥ ለምሳሌ take a taxi በታክሲ መሄድ ታክሲ መያዝ ታክሲ መሳፈር take a seat መቀመጥ go home ወደ ቤት መሄድ all right ስለዚህ take a seat why don't you take a seat ለምን አትቀመጥ የቆመው ሰው why don't you take a seat why don't you take a seat why don't you take a taxi አሁን why don't you ናት መግቢያችን why don't you go home ለምን ወደ ቤት አትሄድም take rest የደከመው ሰው why don't you take rest try it on መለካት all right መለካት ለልብስ ለሸሚዝ okay whatever ስለዚህ we say try it on why don't you try it on ለምን አትለካውም
stay in a hotel. Why don't you stay in a hotel? Why don't you stay in a hotel? Call him. ለምን አትደውይለትም? ለምን አትደውልለትም? ወይም ለምን አትደውሉለትም? ትዕዛዝ ለሶስት ሰው ይሄዳል። ኦኬ why don't you take a taxi? ለምን በታክሲ አትሄድም? ለወንድ። ለምን በታክሲ አትሄጂም? ለሴት። ለምን በታክሲ አትሄዱም? ለብዙ። why don't you say? ኦኬ ስለዚህ why don't you call him? ለወንድም ምክር ስሰጥ why don't you call him? ሴቷንም why don't you call him? ለምን አትደውይለትም? ብዙም ሲሆኑ ለምን አትደውሉለትም ይሆናል። why don't you call him? why don't you ask for help? ለምን እርዳታ አትጠይቅም? የግድ ለሳንቲም ለብር አይደለም። ask for help እንዲያግዙ እንዲያሳዩ ለእንደዚህ አይነት ነገር። buy a dictionary ቃላት እኮ ማጥናት ፈልጋለሁ ነው why don't you buy a dictionary? why don't you buy a dictionary? ዲክሽነሪ ለምን አትገዛም? ለምን አትገዢም? ለምን አትገዙም ይሆናል። ግልጽ ነው። very good ወደሚቀጥለው ልሄድ። እነዚህን ደግሞ በጣም አስፈላጊ ናቸው። ሁለት ቃላት ሰጥቻችሁ ሁለት ቃላት እናንተ ፐርሚሽን ወይም ፍቃድ መጠየቅ ትችላላችሁ። can I may I በቃ ፐርሚሽን ለመጠየቅ የካን አንዱ ጥቅም ፍቃድ መጠየቅ ስለሆነ can I may I እያልኩ መሄድ እችላለሁ። can I may I እያልኩ ስለዚህ ጌቲን መግባት ነው ጥያቄ ያደረኩት ለዚህ ነው። መግባት ይችላልም ከሜን ጌቲን አንድ ነው። ስለዚህ can I የምትል ከፊት ለፊቷ አስቀድም እስቲ can እና I ነው። ኦልራይት can እና I ነው። can I ሲፈጠን can I ለምሳሌ ሰው say can I get in? can I ባትሉትም የግድ ፍጥነቱ can I get in? can I እስቲ get in ለሚለው can I get in? get in ስለ እናንተ can I get in? አሁን ትርጉሙን ልስጣችሁ እንዳትቸገሩ። get in መግባት፣ use the phone ስልኩን መጠቀም፣ use your phone ስልክህን መጠቀም፣ ያንተን ወይ ያንቺን ወይ የናንተን፣ borrow your pen እርሳስ አይሚል ስክሪፕቶህን መዋስ። ርዕስ ነው ይሄ። እችላለሁ የሚል ነገር የለውም፣ ገና ርዕስ ነው። sit here እዚህ መቀመጥ፣ sit here እዚህ መቀመጥ። take some pictures ፎቶግራፎች ማንሳት፣ ፎቶግራፍ ማንሳት። take some pictures የሆነ ቦታ ሄጄ ጥቂት ፎቶግራፍ ላንሳ። alright have one አንድ ልውሰድ ከብዙ ነገሮች ውስጥ one can I have it? or ለምሳሌ እዚች ጋር ጠረጴዛዬ ላይ አታዩትም፣ ካሜራው አያሳይም እንጂ alright እዚህ ጋር አሁን ብዙ ነገር እንደዚህ አይነት ነገሮች ቢኖሩኝ ከነዚህ ውስጥ what do you say? ከነዚህ ውስጥ can I have one? አንድ ልውሰድ። can I have one? so one እንደ pronoun ነው እዚህ የተጠቀምኩበት። okay see the manager ይታያል፣ ዞር ብያለሁ። see the manager can I see the manager? ኃላፊውን ማናገር እችላለሁ። can I see the manager? መኪና ካለሽ ደግሞ ሰውንም መጠየቅ እችላለሁ። can I park here? እዚህ ማቆም እችላለሁ መኪና። alright ፓርክ ውስጥ መኪና ማቆም ሁሉም ነገር ስላለ እዚህ ውስጥ የታለ መኪና፣ እዚህ ውስጥ የታለ ማቆም አንልም። can I park here ሐሳቡ ኦኬ የመኪና ስለማቆም ስለሆነ can I park here? can I stay here? እዚህ መቆየት እችላለሁ። can I stay here? ውጪ ወይ ጫጫታ ነው፣ ውጪ ወይ ዝናብ ነው። can I stay here? have a drink? can I have a drink? የሚጠጣ ነገር ማግኘት እችላለሁ ነው። alright so when you say can I have? can I change my seat?
ወይ መቀመጫ የተቀመጥኩበትን ቦታ ልለውጥ ወይ እዚህ ጋር ሆኜ ወይ አልተሰማኝም ወይ አልታየኝም ስለዚህ can I change my seat can I see it ቀጥሎ ያለችው can I see it እዛች ጋር can I see it ሊያው can I visit around ማለት የሆነ ትልቅ ግቢ ውስጥ ገባ ወይ ትልቅ ትምህርት ቤት ሰፊ ነው ስለዚህ can I visit around እየዞርኩ ያየው ወደ ታች ወደ ላይ you can visit around ሊለን ይችላል እኔ ግን ፈቃድ ስጠይቅ can I visit around አው ትችላለህ ሌላ ጊዜ ምና ስለዚህ ያለም ነው can I invite my friend ጓደኛዬን መጋበዝ እችላለሁ ይሆናል ኦኬ ስለዚህ እነዚህ በጣም አስፈላጊ ናቸው can I get in can I use the phone can I use your phone ስልክህን use the phone ያው ጠረጴዛ ላይ ቁጭ ስላለ ሊሆን ይችላል ስልኩን ይሄን የምናየው ነው your phone ካለ ደግሞ ያንቺን ነው can I use your phone can I borrow your pen can I sit here can I take some pictures can I have one can I see the manager can I park here can I stay here can I have a drink can I change my seat can I sit can I visit around can I invite my friend ግልጽ ነው ይሄ ኦኬ እቺኑ ሳንለቅ ካናይ ከሚለው ከፐርሚሽን መጠየቂያነት ሌላም አንዳለሽ መታወቅ ያለባት እሷን ደግሞ ላሳያችሁ do you mind ይባላል do you mind ቅር ይልሃል ወይ ነው ይቻላል ግን አንተ ወይ አንቺ በግል ቅር ይልሃል ወይ ቅር ይልሻል ወይ ነው የሰውየውን ፈቃድ ነው የምጠይቀው የግል ፈቃድ ነው የምጠይቀው ዛጋ ማቆም ይቻላል ግን በርህ ላይ ስለሆነ የግል ፈቃድ ጠይቃለሁ ስለዚህ do you mind if I ድረስ ሂዱ do you mind if I ጥርግ አርጓት do you mind if I በሉት እስቲ do you mind if I come on do you mind if I በቃ አሁን do you mind if I እያሉ መደሰት ነው እኮ በቃ right so you say do you mind if I በገባ ቅር ይልሻል ለማለት can I get in ብለናል ቀደም አሁን ደግሞ do you mind if I get in do you mind if I get in ለሁሉም በቃ do you mind if I use the phone ስልኩን ብትጠቀም ቅር ይልሃል do you mind if I ስለዚህ ሁሉንም ያስገባው do you mind if I sit here do you mind if I sit here do you mind if I sit here do you mind if I have one and both ቅር ይልሃል do you mind if I have one do you mind if I park here do you mind all right ሶስተኛዋን እንያት ስለ ፍቃድ ከተነሳ ህጉ ይከለክላል ወይስ አይከለክልም ሲሆን ደግሞ ምን እንበል እሷን ደግሞ እንያት is it allowed all right የተፈቀደ ነው ወይ ይፈቀዳል ወይ ህጉ አይከለክልም ወይ ነው is it allowed to እሷ ድረስ ሄዱ እስቲ is it allowed to በሉልኝ አሁን is it allowed ኦ ቢሆንም allowed ነው we don't say allowed is it allowed to አሁን ይሁት እነዚህ ነገሮች ስለማቅ ላስገባ አሁን አንድ ቃል ልስጣችሁ come go sit በቀላል አሁን ጎን ብቻ ባውቅ is it allowed to go መሄድ ይፈቀዳል ወይ ከስብሰባ መሃል ወጥቶ is it allowed to go አያችሁ is it allowed አሁን መጀመሪያ ካና ያለን ይቻላል ወይ እችላለሁ ወይ ነው ሁለተኛ do you mind if I አለን
no ሁለተኛው ላይ ምን አለን what do we say do you mind if I yes do you mind if I ነው ያለው ሶስተኛ ምን አለን is it allowed to የተፈቀደ ነው ወይ ይፈቀዳል ወይ አሁን እንውሰድ ከዚህ ውስጥ አንዳንድ ምሳሌዎች is it allowed to get in መግባት ይፈቀዳል እሺ ሌላ ምን ልውሰድ take some pictures ጥቂት ፎቶዎች ማንሳት የሆነ ቦታ ገባሁና ጠይቃለሁ is it allowed to take some pictures ፎቶ ማንሳት ፈልጌ ነበር እንግዲህ አሁን ስልክ በሰው ሁሉ እጅ ስላለ is it allowed to take some pictures is it allowed to take some pictures ጥቂት ፎቶዎች ማንሳት ይፈቀዳል is it allowed to ግልጽ ነው social expressions እምላቸው አሉ ትንሽ ስለሆኑ ላሳያችሁና ለለፍ please ጠብቁኝ እዚህ ድረስ ካያችሁኝ በጣም ትንሽ ናት መለመድ ያለባቸው ስለሆኑ please ወደሷ ጋር ለምጣላችሁ እነዚህ social expressions ይባላሉ social expressions በየቀኑ መንፈልጋቸው ትንሽ ናቸው thank you መታወቅ አሁን ጀማሪ ነኝ የሚል ሰው እነዚህ ማወቅ አለበት thank you አመሰግናለሁ ነው አይደለ ሐሳቡ thank you እናቃታለን sorry አዘናለሁ ይቅርታ ማለት ነው ልክ እንደዚህኛዋ excuse me excuse me ቀጥሎስ please እባክዎ please welcome እንኳን ደህና መጡ ለዌልካም ምላሽ አንዳንዱ ለምን will stay ከየት እንደመጣ አላውቅም እኔ ማንንም ሲጠቀምበት አንድ ሰው ዌልካም ሲል thank you ነው እንጂ welcome will stay አላየሁም ሊኖር ይችላል ካለ ይቅርታ ግን ሰምቻ አላውቅም አንድ ሰው ዌልካም ሲለኝ I don't say will stay all right thank you ካለን በቂ ነው nice to meet you ተዋወቅ ላይ እቺ ታስፈልጋለች nice to meet you አንድ ሰው ስሙን ከነገረኝ ካስተዋወቀኝ በኋላ nice to meet you all right ቀጥሎስ በዛ ጠቅ ያሉት I don't know አላውቅም I don't know አንድ ሰው የሆነ ነገር ሲጠይቀኝ ብዙም እንግሊዘኛ ባልችል አላውቅም እምትለዋን ባውቃት ጥሩ ነው I don't know I don't understand አይገባኝም ወይም አልገባኝም I don't understand I think so ይመስለኛል I think so እንደዛ ነው ብዬ አስባለሁ ነው I think so it's over there እዛ ጋር ነው and so where's the bank or ምናምን ቢለ it's over there where's the office it's over there where's እንደዚህ አይነት ሆቴል okay ስም ጠርቶ it's over there never mind ግድ የለም right and so sorry ቢለኝ thank you ሲለኝ never mind that's okay ምንም አይደለም ለማለትም እነዚህን እንጠቀምባቸዋለን ስላዳመጣችሁ እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ thank you this is teacher ንጉስ don't forget to like share and comment okay በጣም እየተጠቀማችሁበት እንዳላችሁ ስለማውቅ በጣም ደስ ይለኛል በሚቀጥለው ደግሞ ሌላ ነገር ይዤላችሁ መጣለሁ bye for now this is